Ceann de bhuan an scéal ná go ngluaiseann sé go mear idir áiteannaí ag súla agus go dainn siar a gcúrsa ama. Ní bhaine sé seo ó bheocht an scéal a go bhallart. Agus an sin chuirtar charachtar nóin ar láthair, Mickey ó Galáin, leidir a bheithine ag ónéir sa bheanscail. Persa háachtacha seo mar tá sé písa taobh mó do héal an cheoil agus an teanóis. Dábhrí sin is duine é aimíon mar gnághaine sa tail, duine é nach raibh dúil ar be riamhaige in sna leabhair. Tá tearman feachtaigh ón agus clíana I deach Vicky. Fain ón na nóchtáin bhaidine, mar is mór é áras bhfuil buint éigin ag na Gardaí leis an tine sa Shelbourne agus go bhfuil cóchealaigh níos leithine ar siúl. Cuidir seo oltacht ar Vicky mar ní mian leis éon bhuinte bheige le héan gníomh mí leach. Cé go blian siad an scéal seo atar a féin, níl siad ar éon aigine fé cat ar siúl agus méadaíonn ar an deannas dá réir. Méadaíonn ar an deannas níos measa fós agus ar an áras chomh ceanna nuair a hagann bás óránaí eile chutha ar an éir I sé sin Donal Winnie. Tuig siad anois go bhfuil sé gairí deacair an íringe a héana. Tá duine iontacht a maihan sin I marú ceoltóirí seanóis.